Niki sampun sungsung Paman saking mangkin. Oh, inggih, Paman, paican bapa puniki. Mangda kasungsung ngawit saking mangkin. Rawuhing sentana. Asapunika taler rawuhing pratisentanané mangda ngélingang. Maturan asabit sari. Ngaturang tedas Ida maduluran canang asabit sari. Muah katunggal gamawana. Maka pinguntat piceket bapa, sahananing warna wenang ngaturang sembah iriki. Kalih Paman mangda wikan. Inggih. Né mangkin lantur antuk titiang nyaritayang. Samaliha sané mangkin malih bapa mapaungu mangda Paman tatas uning. Ring panangkal Bapa Yukti. Saking Jawi. Maka dados jalaran kawiaktiané bapa wantah kesah saking Jawi. Trisraman bapa ditu. Irika ring Jawi tigang suruh genah bapa malinggih. Sraman bapa nipun. Pertama. Sané pinih rihin bapa irika ring Puri Deha malinggih. Nering Deha madrué sunukan. Irika ring daha, Diah Kumala rabin bapa ngwéntenang putra kekalih. Kaping rwa srameng bapa. Maka kaping kalih genah bapa malinggih. Ring Pasuruan. Manuruni Kisah saking daha raris ring Pasuruan bapa malinggih. Taler bapa madrebé putra irika. Wah. Reka catur nanak bapa. Inggih, mungguing ring Pasuruan petang diri punika putran bapa. Wah. Maka catur sami pada laki-laki. Punika maka patpat, maka sami lanang-lanang putran bapa. Wah. Sraman bapa kaping telu. Sané kaping tiga, bapa wantah irika malih. Maring puri Blambangan. Nénten sios wantah irika ring puri Blambangan. Mungguing putra tigang diri ikang sunu. Sapunika taler ring Blambangan wénten putran bapa tigang diri. Nggih. Suécan Ida Hyang Wisésa. Asapunika mungguing pasuécan Ida Hyang Wisésa ring bapa. Ika sami Asia diri. sané asia diri makasami putran bapa. Bapa kani kebiah parang. Sia daweg bapa ring Belambangan. Yakti tan séngah bapa ring gegotan agung nibénin bapa. Tan pasangka sareng inanang mapamit. Wiakti madaksara pisan bapa matilar saking puri sareng ijening maka asia diri. Kéto lampah bapa rauh. Asapunika suluré duaning bapa kesah saking Jawi ka jagat Bali, kacunduk sareng paman iriki. Mangguing kadi arang. Bapa. Inggih, mungguing puspadan bapa mangda uningin paman. Ring Blambangan Dang Hyang Dwi Jendra Munggul. Duk irika ring Blambangan, bapa maparab Dang Hyang Dwi Jendra Wiakti. Wau napak Bali Dwipa. Risampun bapa rauh iriki ring jagat Bali Dwipa. Kancit rubuh warané dini. Jag tan pasangkan mawetu purané irika sida rubuh. Wah. Mangkin bapa masah naman. Inggih. Awit saking mangkin para bapa pacang sihin bapa. Wah. Mangda manut Napak Bali. Manut ring kisah bapa saking Jawi, risampun ninapak puniki jagate ring Bali. Pandya sakti wau rawuh. Maka para bapa sane mangkin wantah Pandya sakti wau rawuh. Wah. Kalih iki aran desa. Samaliha mungguing adan desa puniki. Nggih. Ungguing bapa Desa Purancak Kasengga. Adanin bapa Desa Purancak, riantukan bapa makajalaran purane puniki encak. Risampun puput ngandika. Risampun puput Ida Pedanda mabebaosan. Nuli mapamit Ida mamargi. Tan dumade raris Ida mapamit saking pura, nuli malih mamargi ka iri putrane sami. Nggih.